Selamat sore guys, hari ini aku masak sayur nangka muda. Bahannya langsung aku tulis saja di sini ya. Kemudian ini untuk seasoningnya, jadi bumbu-bumbunya aku tulis sekalian. Kemudian masukkan nangka muda yang udah direbus sama kacang panjang ya, dan tambahkan air. Setelah itu tambahkan juga santan kental. Udah gitu aja, aduk-aduk merata, cicip rasa dan siap disajikan. Selamat mencoba.